Solomi og Troy og Jay sem aftur í að fara að sjá Jökulsalón í fyrsta skipti og við ætlum að opna augun á réttum momentinu ekki alveg stress Do you have your eyes closed? Yes Okay It's going to be very dramatic When I say okay, you can open them. Okay. Definitely not just yet. Sigur Ros á húnunum. God. How about then? Wow.